Selam, sen nasılsın? Silav, tu çawa yî? Ben iyiyim. Ez baş im. Halin ne durumda? Halê te çi ye? Ben de iyiyim. Ez jî baş im. Teşekkür ederim. Mala te ava. Bir şey değil. Avatir. İyi sabahlar Hogir, nasılsın? Beyanî baş Hogir, tu çawa yî? Sen nasılsın? Tu çawa yî? Günaydın Zelal, ben iyiyim, teşekkürler. Beyanî baş Zelal, ez baş im, spas. Ben de iyiyim, teşekkürler. Ez jî baş im, spas. Bu benim bayan arkadaşım. Ev hevala min e. Onun dişil adı Sinem'dir. Navê wê Sînem e. Merhaba Sinem, sen nasılsın? Merheba Sînem, tu çawa yî? Teşekkürler, ben iyiyim. Spas, ez baş im. Sinem, sen neredeki bölgedensin? Sînem, tu ji ku derê yî? Ben Çınar'danım. Ez ji Çinarê me. Ben seninle tanıştığıma memnun oldum. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ben de. Ez jî. Anne, bu benim bayan arkadaşım. Dayê, ev hevala min e. Onun dişil adı Narin'dir. Navê wê Narîn e. Hoş geldin benim kızım. Tu bi xêr hatî keça min. Sen nasılsın? Tu çawa yî? Allah senden razı olsun anne. Xwedê ji te razî be dayê. Ben iyiyim. Halin ne durumda? Ez baş im. Halê te çi ye? Ben de iyiyim benim kızım. Ez jî baş im keça min. Allah seni bağışlasın. Xwedê te bihêle. Ben öğrenciyim. Ez xwendekar im. Sen öğrencisin. Tu xwendekar î. O öğrencidir. Ew xwendekar e. Biz öğrenciyiz. Em xwendekar in. Siz öğrencisiniz. Hûn xwendekar in. Onlar öğrencidir. Ew xwendekar in. Ben öğretmenim. Ez mamoste me. Sen öğretmensin. Tu mamoste yî. O öğretmendir. Ew mamoste ye. Biz öğretmeniz. Em mamoste ne. Siz öğretmensiniz. Hûn mamoste ne. Onlar öğretmendir. Ew mamoste ne. Gözüm üstüne. Li ser çavan. Gözlerin ağrımasın. Çavên te neêşin. Canının sağlığı. Saxiya canê te. Sen çok yaşa. Tu her hebî. Gözlerin güllerin üzerinde. Çavên te li ser gulan. Kişi ve eşyaları tanıma. Nasîna kes û tiştan. Bu. Ev. Kim? Kî? Bu kimdir? Ev kî ye? Bu Sinem'dir. Ev Sînem e. hogirdir. Ew hogir e. O sinemdir. Ew sînem e. O şu. Ew. Yakın. Nêzik. Uzak. Dûr. Tekil. Yekjimar. Çoğul. Pirjimar. Kalem. Pênûs. Gazete. Rojname.